Audio Jungle. Iya, dihadirkan duet. Ya, satu gitar, Ramba yang kedua. Dia udah bansai amuah dia juga. Bansai udah. Iya. Baca lo itu. Cuma iti aja do limo. Iti aja dulu mo. Ya. Alay. Ah? Parang lila weh. Kalau para tampek kanang iti tuh donya. Adi aja dia muanya. Amuahnya. Dia muanya. Kalau bantu tuh nak tanya aja amuah tindakan. Aja dia mau jawab. Amuah sangai. Kamu sangat ya. Pakai sangai. Parang kan lila weh. Denai marekan dia. Mereka denai sutoka. Adenai suaso dia. Suaso denai omeka. Hati dan kanai kaba ajuo. Hati dan kanai kaba ajuo. Aki ada set. Buang dia Tapi denai sayang ajuo. nanta di lo dia. Tapi denai cinta juo. Hati dan kanai kaba ajuo. Hati dan kanai kaba ajuo. Iya mana kanai? Kanai mana? Yang mana kanai sebelah kidal sebelah suwo? Tengah-tengah. Tengah-tengah berarti tak ngenek itu mah. Gitu. Ajo buset. Yo la biasa nan ata kasih si hajuo. Iyo kau cangguang dia tak tumpang orang tak punya. Non kuring ramba yang taduang kinantan ayam aduan. Saiyo hati cu jantuang nan lain denai haramkan. Denai marekan dia. Mereka denai sutoka. Denai suaso dia. Suaso denai omekan. Hati dan kanai kaba ajuo. Hati dan kanai kaba ajuo. Terima kasih banyak Maitam. Kamu nih. Kak. Jo, Ah, lemo tukang angke bagai. Lemo manggalelawa bagai. Ah, ah. Adik sinto je ne. amuahnya. Kamu hanya Tentu yo tukang kek yo mengenai lawu yo banyak yang ada sebagian aja dia loh. Tukang kek cie itu tuh yo banyak yang emang. yang penting 2 pintu ruko dehnya. 2 pintu di Padang, 2 pintu di Bukit Tinggi. Denai marekan dia. Mereka denai sutoka. Adenai suaso dia. Suaso denai omekan. Hati dan kanai kaba ajuo. Hati dan kanai kaba ajuo. Ya kalau lah kanai itu mah aja lah. Bahanai. Adik kan kanai lo kan. Aja kan Naila. Aja kanai ya lah banyak kanai aja mah. Konslet. Aja konslet. Awak kan Naila pengen neknya jam. Oh iya, pengen nek ya. Ya cocok mau kanai bentuknya kok. Konslet lo. Konslet. Aki aja. Lupa aja. Nan ata kasih si hajuo. Iyo kau cangguang dia tak tumpang orang tak kayo. Nan kuring ramba yang taduang kinantan ayam aduan. Saiyo hati cu jantuang nan lain denai haramkan. Adenai marekan dia.
anu tapi pandu hana tapi pandu ada kayak tisu kode tetato